자, 안녕하세요. 전 아침입니다. 이제도 계속해서 복습하도록 하겠습니다. EPS topic, uh, 쉬운 문제, the questionnaire number 5. Let's see the instruction. 다음을 읽고 빈칸에 gang, 들어, 들어갈 내용으로 가장 알맞은 것을 고르십시오. 자, 다시 한번 읽어보도록 하겠습니다. 다음을 읽고 빈칸에 들어갈 내용으로 가장 알맞은 것을 고르십시오. So, we are looking here the most correct 내용 content that can fill in the blank. So here, ikda to read taom following. So read the following and choose the best or the correct answer that the content that can fill in the blank. So here, this is paragraph. So 읽어보도록 하겠습니다. I will read. 사람들은 다양한 상황에서 스트레스를 받는다. 특히 업무가 많고 복잡한 인간관계로 얽힌 회사에서 스트레스를 많이 받는다. 그런데 기혼 직장 여성의 경우 블랑 스트레스를 더 받는 것으로 나타났다. 그 이유는 여성이 느끼는 가사와 육아에 대한 부담이 여전히 크기 때문입니다. 자, atong tagsa-tagsahon og hubit ang mga vocabulary. Saramdil. This is the plural form of person. Saram is person. The dil here is plural forms of persons. Tayanghan, different kind of tayanghan 상황, situation. tayanghan 상황 is different situation. 스트레스를 받는다. So, receive the stress. They accept the stress. They receive the stress. In different kind of situation, the people. 특히, especially, 업무. 업무, guys, is responsibility or the work ga 많고 daghan og responsibility 복잡한 인간관계로 인간 is human, 관계 is relation. So human relation. 복잡하다 is complicated. Complicated human relation. Okin. Okin and sangwang, same vocabulary. This is experience. Okay? Okin. So why I read this as okin? This is the final consonant key, dual final consonant L o key, si kiray basahon, then followed by H. Okin. Hesa experience dito sa company, stresser money pananda. So daghan daw kuno sila og stress nga ma-experience labi na sa ilahang company ug sa ilahang relationship sa tawo nga complicated ug sa ilang daghan kaayong mga responsibilities. 그런데, but then, 기혼 직장 여성이 경우 상황 어킨 경우 guys is something situation 상황 also situation 어킨 is something situation in an experienced way so 그런데 but then 기혼 guys is the energy 직장 여성의 경우 of the situation of female sa sa workplace, 직장, 기혼 is their energy, blank stressor to 받는 것으로 나타났다. 나타났다 shown. It's shown that
they receive more, 더, stress, blank. The situation of the female. 그 이유는 that reason 여성이 느끼는 가사와 여성 느끼다. So, ang na-feel ko no sa mga female, mauna siya rason, kay ilahang content or like kasa is lyrics or sa ilahang mga wordings, yuga guys is yung bad words. Tehan about the bad words. Pudam is like heavy sa heart. 여전에 even before 그게 때문입니다. So it is because it's big impact sa ilahang feeling about the bad words and the not good words that they can feel is mao ni siya reason. So unsa may atong dapat ibutang sa blank. 1번 회사에서 승진했을 때가의 승진 is approved. Okay? When el te is the grammar of when or during. During they get approved from from is eso 회사 company. So when they get approved to the company, they get more stress. So it is X. 2번, 회사에서보다 집에 있을 때. So when they are in the house, 보다 here guys is comparison than in the company. So it's not not ano because it is we are talking about company. So 2번 is X. 3번, 복잡한 업무가 주어졌을 때, okay? 주어졌을 때. So, when they have given the complicated, 복잡한 업무, responsibility. 저, 그런데 기혼 직장 여성의 경우, blank stress도 많이 받는다. So, here, mm, when they have given the 복잡한 업무, complicated responsibility. 4번, 인간관계에 어려움을 느낄 때. When they feel difficult, 어려움, 인간관계, human relationship, blank 스트레스를 받는 것으로 나타났다. So if we relate this sentence guys, this one is they are talking about 업무 and 복잡한 관계로. Okay? So if we read this one, 자, 사람들은 다양한 상황에서 스트레스를 받는다. They receive the stress in different kinds of situation, the persons. 특히 업무가 많고 daghan og responsibility, 인간관계로 복잡한 얽힌 회사의 스트레스를 받는다. 그런데 here, 그런데 기혼 직장 여성의 경우는 스트레스를 또 받는 것으로 나타난다. So, daghan kunog na receive. So, if we are going to see the next sentence, 그 이유는 여성이 느끼는 가사와 여기에 대한 부담이 여전히 크기 때문입니다. So, this one guys, this 여성이 느끼는 가사와 여기 대한. So, 여성이 느끼는 가사와 육아에 대한. So, if you can see the number 4, 인간관계의 어려움을 느끼다, 느낄 때, 느끼는, 느낄 때. So the answer here is number 4. 정답은 4번입니다. 자, 그런데 기혼 직장 여성의 경우
인간 관계의 어려움을 느낄 때 스트레스를 더 받는 것으로 나타난다. So basically, guys, if we are going to understand each sentence, so humanly speaking, the female is very difficult to deal with the human relationship, especially when they felt discouraged or when they feel not good word. So dali ra kaayo fall down or ma-stress ang mga babae unlike sa mga lalaki. Alright, so here, common sense also for the sentence. 그 이유는 that reason is 여성이 낳기는 여성이 낳기는 so in unsa maiyahang na feel because of this ingan 관계 human relationship oryopda. Okay, so yosongi nakinon ang iyahang na feel is ingan kwangge or of the difficult human relationship. That's why the female receive more stress because of human relationship difficulties. All right, so this is only number 5. So we will continue, guys, tomorrow, number 6, since it's very long. It's a long sentence, so one by one you have to put the vocabulary. Saramdul, people, persons. Tayanghan, sangwang. Tayanghan, sangwang is different situation. Eso, atda, inda, from. Stress, stress is stress. Pananda is patta, to receive. Tuki, especially. Ummo is responsibility. Manta, many. 복잡하다, complicated. 인간관계 is human relationship. Ro here is through human relationship. So through human relationship. Okida is the experience in the 회사, company. Stress, 많이, 많다, 받는다, to receive. 그런데, but then, 기혼 is the energy in the company work or the let's say 직장 is the workplace. 여성 female, 의 is of, 경우 is situation, blank stress, 더 more, 받는 to receive, 것으로 those, 나타나다 is appear or show, 그 that 이유 reason, 여성 female, 느끼는 field, kasa, the wordings or the words, yuga is the bad words, etehan, about, pudam is the something uncomfortable or something not good feeling. 여전에, even before, 그다, big, 기 때문에, because it has a big impact. Okay. So vocabulary one by one, you have to know the vocabulary one by kining mga gisumpay-sumpay diri. This is grammar and also the particle. Alright. 자, 이제 마치도록 하겠습니다. Only one question lang for today. Then tomorrow na po one, number 6. So, at least hinay-hinay. Kung naay mga di masabtan for this part, so you can ask or comment below. Thank you so much. 수고하셨습니다. 전화를 드십시오. 감사합니다.